Үтүө күнүнэн быһа эфирга республика сонуннарын түмэн таһаарар Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин, маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Быйыл Тааттаҕа бастыҥнар хамсааһыннарыгар уһуйаан оҕолоро кыттыстылар. Эмчиттэр бу нэдиэлэни куһаҕан дьаллыгы аччатарга туһаайдылар. Дьокуускайдааҕы наркология үлэтин бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Бу күннэргэ Аммаҕа төрүт ох сааҕа улуустааҕы күрэх иккис төгүлүн тэрилиннэ. Манна барыта 60-тан тахса киһи кытынна. Быйылгы сыллаах инвестиция климатын тупсарыы былаанын ылыннылар. Тустаах докумуон иитинэн инвестиция климатыгар сыһыаннаах бары министиэристибэлэр, биэдэмстибэлэр уонна бизнес-бэрэстэбиитэллэр бииргэ үлэлэһиилэрин көрдөрүү улаатыахтаах. Бэлиэтиир буоллахха, республика үрдүнэн экономика бары эйгэтигэр бөдөҥ инвестиционнай бырайыактар олоххо киирэллэр. Быйыл национальнай рейтинг аҕыс салааннан үлэлиэҕэ. Онтон мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, тустаах хайысханнан регион ааспыт сылга дойду үрдүнэн бастыҥнар ортолоругар киирсэн, 14 миэстэҕэ тахсыбыт. Быйыл Нам улууһугар Кыайыы сыла биллэрилиннэ. Бу кыайыы үлэҕэ, үөрэххэ бары хайысхаҕа ситиһиилэри кыайыыны-хотууну аҕаллын диэн улуус баһылыга Юрий Слепцов иһитиннэрдэ. Эйэлээх олоҕу турууласпыт дьоммутун кэриэстээн, кинилэр оҥорбут үтүөлэрин салҕаан, бары өттүнэн кыахтаах буолуохтаахпыт диэн тоһоҕолоото. Ону тэҥэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарбытыгар көмөлөһөрбүт, кыайыыга улахан хардыы буолар диэн эттэ. Тэрээһиҥҥэ Нам улууһугар соҕотох хаалбыт блокада кыттыылааҕа Эльви Давыдовна Ушницкая ыалдьыттаата. Салгыы Улуу Кыайыы күнүгэр диэри 100 хонук хаалла диэн общественность мунньаҕа ыытылынна. Нам улууһугар Кыайыы сылын логотиба бигэргэтилиннэ. Улуустааҕы бэтэрээн сэбиэтэ кэнники 5 сылга Улуу Кыайыыга туһуламмыт хас да бырайыактаах, онно бары нэһилиэктэри кэрийэн, сэрииттэн төннөн кэлбит сураҕа суох буойуттар тустарынан үгүс матырыйаал хомулунна, видеоҕа тиһиллэн архыыпка киирдэ. Мин оттон нэһилиэккэ наставниктар сэбиэттэрин дьаһайабын. Билигин республика үрдүнэн оттон былырыыҥҥыттан саҕалаан бу наставниктар диэн үлэлии сылдьабыт. Онтукпут оттон үлэбитигэр эмиэ ити туох баар ыытыллар мероприятиеларга барыларыгар оттон активнайдык кыттан бу маны чуолкайдааһыҥҥа, туох боппуруостар баалларыгар, урукку архивнай докумуоннары сөргүтүүгэ онно оҥоһуллубут материаллар оттон миэхэ балай да бааллар. Бастыҥнар хамсааһыннара бу дойдубутугар оҕо уонна ыччат араас тэрилтэтин барытын биир сомоҕо холбуур аныгы ыччат хамсааһына. Сыллата кэккэтэ хаҥыыр, ыытар үлэтэ тэтимирэр, үүммүт сылга Тааттаҕа бу хамсааһыҥҥа уһуйаан оҕолоро кыттыстылар. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Тыа дьыалаларга инники сылдьыам, мэктиэлиибин. Мэктиэлиибин! Туолуур дьоҥҥун убаастыам, куруук күүс-көмө буолуом, мэктиэлиибин! Мэктиэлиибин! Бу хамсааһыҥҥа кибиппиттэн үөрэбин, астынабын. Төрөөбүт дойдубунан киэн туттабын. Төрөөбүт дойдубун таптыыбын, харыстыыбын. Бу курдук мэктиэ тылы этэн хаалтыс баанан дойду историятын, норуот культуратын барҕа баайын харыстыыр, дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутар, биир санаалаахтары түмэр хамсааһыҥҥа улуус бары үөрэҕин кыһатын кэккэтигэр Чуораанчык уонна Кэнчээри уһуйаан кырачааннара кыттыстылар. Патриотическай тыыҥҥа иитии бу инники бэйэбит дьиэ кэргэнтэн, детсад олоҕуттан саҕаланыахтаах. Дойдубутугар оҕо уонна ыччат араас тэрилтэлэрин барытын биир сомоҕо холбуур аныгы эдэр ыччат түмсүүтэ оҕолорго элбэх кыаҕы, билсиһиини, үөрүүнү-көтүүнү биэрэр. Ону тэҥэ оҕолор бэйэлэрэ тэрээһиннэри ыытан, тэрийэн, туохха да тэҥнэспэт сыаналаах баай уопуту ылаллар. Бастынара хамсааһыннара диэн бүтүн Россия оҕолорун түмэр. Ол курдук бу бастынара хамсааһыннара 12 араас хайысха киирэр. Онно оҕолор бэйэлэрэ талан интэриэһиргээбит хайысхалары сылдьаллар. Онно бу бастынара хамсааһыннарыгар 6 саастартан 25 саастарыгар дылы сылдьаллар. Бастыҥнар хамсааһыннара оҕо интэриэһин олус тардар эбит. Оҕолор наһаа көхтөөхтүк кытталлар, үөрэллэр. Холобура бу буолбут проектартан ааттаатахпытына Зарница 2.0 республикатааҕы первая помощь күрэххэ кыттан теорияҕа бастакы миэстэ буолан кэлбиппит. Ыччат санаатыттан саҕыллан үчүгэй идеялар үөскүүллэр. Бастыҥнар хамсааһыннарыгар сылдьан ылбыт билиилэрэ, сатабыллара олохторугар тирэх буолуо турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүлүү улууһугар тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Павел Иннокентьев тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар аналлаах семинары ыытта. Манна тустаах салаа исписэлиистэрэ эрэ буолбакка, улуус дьаһалтатыттан уонна хаһаайыстыбаларыттан бэрэстэбиитэллэр кытыннылар. Чуолаан олохтоох бородууксуйа үп-харчы өттүнэн уларыйыылар уонна электроннай бүддьүөт диэн федеральнай тиһиккэ көһүү тула киэҥ дьүүллэһиини ыыттылар. Тыа хаһаайыстыбаҕа бэриллэр сокуонугар сүрүн улахан уларыйыы киирбитэ Ил Түмэн депутаттарынан ылыллан, тохсунньу бастакы күнүттэн күүһүгэр киирбитэ ити сокуон ол уларыйыылар чэрчитинэн уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрин хорудаҕынан бу күн бүгүн ахсыс улууспут буолар. Маннык мунньахтары, семинар совещаниялары сүрүн үлэһиттэри кытта ыытарга бу өйдөтүү үлэ уонна хаҥа киирбит сокуон буолан туохтара тыырыллыбатах боппуруостара өйдөммөт ыйытыктара элбэхтэр. Эмчиттэр бу нэдиэлэни куһаҕан дьаллыгы аччатарга туһаайдылар. Саха сиригэр билигин 36 наркология тэрилтэтэ баарыттан биирдэстэрэ киин куоракка Богдан Чижик уулуссатыгар үлэлиир. Онно арыгыттан хайдах тэйитэллэрин биир идэлээхтэрбит билистилэр. Дьокуускайдааҕы наркология диспансера куһаҕан дьаллыкка ылларан олох дьэбэритигэр түһээри гыммыт дьон төгүрүк сыл киирэ тураллар. Кэпсэтэр киһибититтэн дьоллоох оҕо саас дьалты хаампыт, арыгы амырыын сытынан аҕалыйбыт аҕата итирэн байааттаҥныыра, дьиэҕэ наар айдаан ыһыы-хаһыы оргуйара, устунан уол оҕо үрүүмкэни көтөҕөр буолбута. Студенныы сылдьан уже уже аргы диэн тугун билэрбин билэр буоллаҕым дии. Кэлэн уже онно кэлэммин уже манна улахан куоракка кэлэн иһэн уже улахан зависимостька киирээбитим запоем иһэр курдук. Хаарыан олоҕун огдулутааччы хомойуох иһин аҕыйаабат республикаҕа 17 тыһыынча киһи түөрэ үктээн үөдэн түгэҕэр түһэ сыһар. Итинтэн 76 бырыһыана арыгыга умньанан дьылҕатын алдьатар. Онно этиэхпин баҕарабын бу алкогольный психоз элбээбитэ диэн туохтан сибээстээх буолуон сөп арыгы хаачыстыбата мөлтөөбүтүттэн ити оҥорон таһаарааччылар элбэх барыстанаарылар. Арыгы хайдаҕа бирибиэркэлэнэр бас-баттах эргинии дьиҥэр хааччахтанар, туорайданар эрээри син биир уора-көстө тарҕата тураллар. Элбэх квартиралаах дьиэлэргэ кытары атыылыыр сирдэри арынан нэһилиэнньэ айманар, үҥсэн сурук түһэрэр. Идирик дьон мунньустар, айдаараллар, уонна бу хири кититэллэр диэн. Биһи ол хири баран привлечь баран көрөбүт, кирдьик кирдээх хомуйалар да хомуйбаттар диэн ис кирдээх буолан протоколлаан барастара сеп. Ыстыраап, буойуу-хаайыы, өйдөтөр, сырдатар үлэ ыытылларын үрдүнэн куһаҕан дьаллыктан киһи быыһана охсубат. Аһыы утах мэйиини харааччы иирдэринэн хам ылан иһэр. Ол иһин наркология диспансерыгар араас ньыманан эмтииллэр. Токсическое отравлениелаах киһи бастатан турарынтан эмп өттө быраас өттүлэтэ буолар буоллаҕа дии. Дьэ ол кэнниттэн өйүн-санаатын, туругун, баҕа өттүн, кини ханнык кыах өттүн өрө таһааран психолог үлэтэ основной ол буолар буоллаа дии. Уустук түһүмэхтэри туораан, көнө суолга үктэннэрбин диир, сырдыкка тардыһа сатыыр киһи. Эдэр ыччаттарга то аргы диэнтэн отой тэйэһин диэхтэрин наада уонна ити төрөппүттэргэ да этиэххэ наада оҕо көрөрүгэр отой иһиэххэ наада. Куһаҕан дьаллыкка иилистибиттэр тус бэйэлэрин күүстээх санааларынан уонна чугас дьонун эмчиттэр көмөлөрүнэн эрэ өрүһүнэллэр. Онно өссө былаас, общество кыһаллара туһалыыр. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина, улахан учуутал, биллиилээх спортсмен Иннокентий Тихонович Васильев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Саха сиригэр спорт сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрсибит үтүө киһи улууска аан бастакыннан спорт албан аата түмэли тэрийэн, республикаҕа спортивнай музейда тэриллиилэригэр бастакы олугу уурбута. Сиһилии кэлэр сюжекка. Иннокентий Васильев физкультура учууталынан аан бастаан Бүтэйдээххэ, Нуораҕанаҕа үлэлиир сылларыгар үгүс оҕону, ыччаты спорт араас көрүҥэр уһуйбута, дьаныардаахтык дьарыктаабыта. Бэйэтин кэмигэр чөл олоҕу көҕүлээн, үгүс спортивнай табаарыстыы көрсүһүүлэри, күрэхтэһиилэри тэрийэн ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Мин кыра эрдэхпиттэн омсонун наар бу спортсменнар игин көрө үөрэнэммин хайыһардыыр этим, теннистиир этим, хайыһарга первый разрядтаахпын. Педучилищеҕа командаҕа баар этим. Ата уопсайынан спорка кини уһуйдаҕа дии. 1971 сыллаахха Нуораҕынаҕа үлэлии сылдьан республикаҕа бастакынан спортивнай музейы тэрийбитэ. Спорт түмэлэ салгыы Майаҕа Манчаары спортивнай комплекска көһөрүллэн кэлэн, онтон ыла спортивнай түмэл Иннокентий Тихонович аатын сүгэн, ааптар үйэтиппит хаартыскаларынан, баай ис хоһоонноох экспонаттарынан улууска спорт сайдыытын кэрдиис кэмнэрин кэрэһэлээн, күн бүгүнүгэр диэри айымньылаахтык үлэлиир. Никита Тихонович олохтон барыан дыллаттан бу музейы бэйэтэ илдьэ Выставкалары үгүс оҥорор этэ бу музей материалларынан. Бу улууска нэһилиэктэри, оскуолалары да кэрийэ сылдьан республика даҕаны кини музей материалларын көрбүт дьоннор элбэхтэр. Норуокка биллэринэн И Баһылайап дэгиттэр спортсмен, дуобакка, хайыһарга, велоспортка, ГДО многоборьетыгар уонна бэстилиэтинэн ытыыга республика чемпиона, призера буолбута. 1952 сыллаахха дуомакка Дальний Восток Сибирь зонатын чемпионата тахсан сахалартан аан бастаан спорт көрүҥэ буолар. Дуомакка тахсан күрэхтэһэн бастаан турар. Талааннаах худуоһунньук, суруйааччы, фотограф Иннокентий Тихонович 2000 сыллаахха улуус тэриллибитэ 70 уонна бэйэтэ төрөөбүтэ 70 сааһыгар анаан «Спорт Манчаары дойдутугар» диэн бастакы кинигэни таһааттарбыта. Анаата, дууһата, бүтүннүү спорт. Билэрэ көрөрө элбэҕэ. Ити музейын туһунан этэ барбаппын. Дэгиттэр спортсмен, үтүөлээх учуутал, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Иннокентий Васильев үтүө аатын үйэтитэргэ бүгүн оҕолоро, аймахтара, бииргэ алтыспыт үөлээннээхтэрэ үгүс үлэни ыыталлар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Бу күннэргэ Аммаҕа төрүт ох сааҕа улуустааҕы күрэх иккис төгүлүн тэрилиннэ. Манна улуус нэһилиэктэриттэн уопсайа 60-тан тахса кыттааччы кэлэн, ким бэргэн ытааччы буоларын быһаарыста. Амма улууһугар ох саанан ытыы көрүҥэ кэнники сылларга күүскэ сайдан эрэр. Улуус дьаһалтата ааспыт сылга бу спорт көрүҥэ сайдарыгар диэн анал харчы көрөн эбии ох саалары туттар малы-салы атыыласпыта. Ол курдук иккис төгүлүн ытыллар күрэҕи саастарынан бөлөхтөргө арааран эр дьоҥҥо, дьахталларга, бэтэрээннэргэ итиэннэ оҕолорго ыыттылар. Кыттааччылар хамаанданан уонна биирдиилээн бастыыр иһин күрэхтэстилэр. Тэрээһин түмүгүнэн сайын ыытыллыахтаах Манчаары күрэҕэр бастыҥнары сүүмэрдээтилэр. Кэнники бириэмэҕэ бу ох саанынан дьарыктанааччы элбээтэ. Онно биһи ол үөрэбит. Оттон билигин манна нэһилиэк аайы бэлэр эмэ ох саа ылынаннар, нэһилиэктэр бэйэлэригэр эмэ дьарыктанан сайдан иһэллэр. Күнүскү сономмут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.